Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иаарласны Аԥсны иазгәарҭоит Аиааиреи Ахьыԥшымреи 23 шықәса рхыҵра амш. Ареспублика зегьы аҟны имҩаԥысуеит ари арыцхә иазку агәаларшәаратә аныҳәатә уснагӡатәқәа. Еиԥылоит аветеранцәа, урҭ рнапаҿы ирырҭоит изыԥсоу аҳамҭақәа. Абарҭқәа зегьы ртәы иахьатәи ҳапрограммаҿы. Уи ҳалагоит арубрика «23 шықәса раԥхьа абарҭ амшқәа рзы» ала. Сентиабр 28, 1993 шықәса рзы Мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа Гәылрыԥшь араион ахы ақәиҭтәра иалагеит. Уи аамҭазы Мраҭашәарахьтәи афронт аибашьцәа Очамчыреи Аҟәеи Мазда Кәыдры аӡиас ацҳа рнапахьы иааргахьан. Сентиабр 28 рҽны Едуард Шеварднаӡе Аҟәантәи дыбналеит. Иара ирбаандаҩра аԥсуаа ишрылшозгьы иламкьыскәа амҩа аадыртит. Сентиабр 28 рҽны Аԥсны мрагыларахьтәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа реибашьцәа еиԥылеит Кәыдры аӡиас ахықәан. Абасала, шықәсык инеиҳаны аблокада иҭакыз Очамчыреи Тҟәарчали раионқәа рымҩақәа аартын. Иааигәахеит Аиааира ду амшныҳәа. Аҟәа имҩаԥган арратә парад аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара. Иахьа убасгьы Аԥсны атәылахьчара аминистр аҟны еиҿкаан аныҳәатә еилатәара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аруаа аиааира аныҳәа даҽакала иазнеиуазар ауеит егьырҭ раасҭа, избанзар, иахьагьы ар рымаҭәа зцу рахьтә имаҷҩым 1992 шықәса рзы Қырҭтәылатәи ампыҵахалаҩцәа ирҿагылаз. Есышықәса аиааирагара амш аламҭалазы атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥырго аилатәара аруаа реиԥш иалахәуп аветеранцәагьы. Аиааира ду аруаа ирыдныҳәало Аԥсны афырхаҵа, атәылахьчара аминистр ар аинрал Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, 1993 шықәса сентиабр 30 амш азааигәахара имариаз усны ишыҟамыз Мрагыларахьтәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны. Аиааирагаразы аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит 2500-ҩык инарыцны агәымшәақәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иҳацхраарц хатә гәаԥхарала арахь иаазгьы. Мираб Кьышьмариа аруаа ирзеиӷьеишьеит аманшәалара, иҳәеит ҳаԥхьаҟагьы атәылахьчара аминистрра аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчара ишазыхиоу. Аԥсны Ахадеи хаҭала иара ихьӡалеи атәылахьчара аминистрра аруаа дрыдныҳәалеит аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Иазгәеиҭеит аидгылара аныҟала уззымиааиуа апроблема шыҟам. Ҳара ус ҳаҟан 1992 шықәса рзы, иҳәеит Витали Габниа. И мы выстояли и смогли, потому что были едины. Потому что тогда, когда мы были едины, всегда появится лидер, национальный лидер, которым был Владислав Григорьевич Ардзинба, где мы дали отпор агрессору. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи аибашьраҟны игаз аиааира аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистр идҵала зҽалзкааз афицарцәа ачынла ишьҭыхын, иара убасгьы зырратә уалԥшьа анагӡараҟны иҿырԥшыгоу иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Сентиабр 30 рҽны Аԥсны ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгахо аныҳәаҿ иҟалоит ар рпарад. Иара ҳреспублика атәылахьчара аминистрра архәҭақәа реиԥш убасгьы иалахәхоит Урыстәыла абжьбатәи ар рбазеи Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи рыруаа. Иахьа имҩаԥган апарад аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара. Иара аиҿкаашьа иахәаԥшит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниеи атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариеи. Аиааира амш аҽны ар рпарад мҩаԥгахоит аԥсадгьыл ахьчара аан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа аҿаԥхьа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны апрокурор хадас дҟаҵоуп Нури Ҭаниа. Иара икандидатура еицҿакны иақәшаҳаҭхеит иахьа Жәлар Реизара асессиа аусура иалахәыз 26-ҩык адепутатцәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥснытәи азакәанқәа инарықәыршәаны, атәыла ахада Жәлар Реизара ашҟа инаишьҭуеит апрокурор хада икандидатура. Анаҩс дара уи иахәаԥшны иақәшаҳаҭхоит, мамзаргьы мап ацәыркуеит. Ареспублика уаанӡатәи апрокурор имаҵура шьҭеиҵеижьҭеи мызкы ишеиҳаугьы, апарламент адепутатцәа ԥсшьара ицаанӡа ари азҵаара изаламцәажәеит. Аԥсны Ахада апарламент аҟны ихаҭарнак иҳәеит, Нури Ҭаниа идыргало амаҵура дшақәнаго, иара имаҷым аԥышәа шимоу аусҭҵааратә усбарҭақәеи апрокуратуреи русураҟны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аус иуан Гәдоуҭа араион апрокурорс. Атәыла апрокурор хадас аҟаларазы акандидат адепутатцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо иҳәеит, имоу аԥышәеи адырреи ихы ишаирхәо азакәан иаҳәо аԥҟарақәа рынагӡаразы. Сара еилыскаауеит, ҳазегьы нас аказы ҳҟалароуп, иҟаҳҵароуп ҳҭагылазаашьа азин аԥхьа игыланы. Убри аныҟамла, аҳәынҭқар шыҟамлогьы ҳазегьы иаҳдыруеит. Адепутатцәа аӡәырҩы иазгәарҭеит Нури Ҭаниа иусурала дшырдыруа, иагьшырыԥхьаӡо апрокурор хадас иҟаҵара даԥсоуп ҳәа. Анаҩс имҩаԥгаз маӡалатәи абжьыҭара аан уи иалахәыз 20-ҩык адепутатцәа зегьы Нури Ҭаниа икандидатура адгылара арҭеит. Аԥсны апрокурор хада апарламент адепутатцәа иҭабуп ҳәа раҳәан агәра диргеит, имаҵураҿы азакәан мацара дшықәныҟәо. Асессиа аилатәараҿы адепутатцәа убасгьы актәи аԥхьарала ирыдыркылеит ирбаандаҩу рыҿҳәара аамҭалатәи аԥҟарақәа рзы азакәан апроект. Даур Инаԥшьба, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа аҳәынҭқарратә мал ахатәтәы рзы азакәан аҵакы ажурналистцәа ирзеиҭарҳәеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Ахра Бжьаниеи Гьаргь Агрбеи. Аиԥылара мҩаԥысуан Арс Мир аҟны. Адепутатцәа ирҳәеит, уажәы излацәажәо азакәан шҿыцугьы иара амч шамаз 1997 шықәса раахыс. Убри иахҟьаны ицәырнагоз азҵаарақәа маҷмызт. Иазгәарҭеит азакәан ҿыц аҳәынҭқарратә мал зыхьчо амеханизмқәа шамоу. Азакәан ҿыц аҟны иарбоуп аҳәынҭқарратә хыбрақәа, еиҳаракгьы астратегиатәи, аҭоурых-культуратәи, асоциалтә ҵакы змоу априватизациа рзура шыҟамло. Афильм «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ахԥатәи аҵыхәтәантәи ахәҭа аӡыргара мҩаԥысит иаха Аҟәа. Аибашьра иалиааз ашәақәа рыла еиҿкааз аконцерт анаҩс иӡырган амузыкатә фильм ахаҭа. Иара иахәаԥшуаз рхыԥхьаӡараҿы иҟан атәыла анапхгара, аибашьра аветеранцәа, иара убас зхыԥхьаӡара маҷмыз ауааԥсыра. Хәыҷи-дуи бзиа еицырбо, еицырҳәо аибашьра иалиааз ашәақәа зегьы реизгара алыршахеит апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» аҿы. Хы-хәҭак рыла ишьақәгылоу афильмқәа рҿы афырхаҵареи агәымшәареи, аибашьра иахылҿиааз агәаҟреи ирызку ашәақәа нарыгӡоит ҿыц еиҵагылаз абиԥара, забацәа аибашьра иалагылаз, зыбзоурала иахьа ихьыԥшым аҳәынҭқарра абираҟ ахашәыршәыруа. Урҭ рхаҿсахьақәа убар улшон Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҟнытә аԥшаҳәа инаваршәны игылаз абаннерқәа рҿы. Аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы аруаа иҿымцәаауа амцакны афырхацәа рхаҿсахьақәа дырлашон. Еизаз минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз аибашьцәа зегьы. Анаҩс Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳтәыла ауааԥсыра Аҟәа ахақәиҭтәра амш рыднаҳәало иазгәеиҭеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазку, Емма Хәыџьаа авторс дызмоу апроект «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ҿыц еиҵагылоу абиԥара рзы акыр шаҵанакуа. Иҭабуп ҳәа раиҳәеит уи аиҿкаара зыбзоурахаз. Сара издыруеит ари апроект ишалахәыз ақырҭуа-аԥсуа еибашьраҿы иҭахаз ҳаибашьцәа рыхшара. Уи аҭагылазаашьа апроект аҵакы еиҳагьы ишьҭнахуеит, еиҳагьы иҳаранакуеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит абри аус ду еиҿызкааз зегьы. Шәара ишәыбзоураны ҳаибашьра ашәақәа наунагӡа ҳажәлар ирзаанхоит. Афильм ахԥатәи ахәҭаҿы иӡыргоуп ашәа ҿыцқәа ааба. Урҭ аус рыдуланы ахаҭабзиара ҳаракыла иҭаҩуп астудиа Ама Рекордс аҿы. Акомпозитор Андреи Гәымба иазгәеиҭеит апроект иалагӡаны иҟаҵаз ашәақәа зегьы рхы-рыԥсы адгьыл ишҭариуаз. Ахаҵа иуалур саҵамхакәа, сабџьар шьҭыхны сықәԥара. Абарҭ ашәақәа иҟаҳҵоз зегьы баша ашәаны, ашәақәаны ҳарзымнеиӡеит. Ари зегьы ҳгәы иалганы, иҳалсны, абас иаҳгәалашәоз аибашьра иахылҿиааз иоуп, убри аҟынтәи гәыкала ишҳалшоз ала ҳрызнеин абас еиԥш иҟаҳҵеит. Апроект автор Емма Хәыџьаа илҳәеит зегь раԥхьа иргылан афильмқәа рыла иаалырԥшырц илҭахыз абиԥарақәа реимадара шакәыз. Ҳара ҳзыҳәан зегь реиҳа хадаран абиԥарақәа реимадара аарԥшра. Сара сгәанала, абиԥарақәа реимадара нагӡахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар, абраҟа ижәбеит, забацәа рҳәаҭҳа иаҵалан, забацәа рымаҭәа зышәҵаны, акино аҿы акәзаргьы, урҭ рымҩақәа зегьы ирнысыз аҿар. Аҿар ҳамазар, ҳтәыла иамоуп аԥеиԥш. Рабацәа рашәақәа рҳәозар аҿар, ҳтәыла ахаҭагьы ӷәӷәахоит, ахьыԥшымрагьы ӷәӷәахоит. Афильм аӡыргара ахыркәшан асимвол ҵакы змоу ашәа «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» ала. Иара еицырҳәон зегьы. Уи анҵәамҭаз игон акыраамҭа еихымсыӷьуаз анапеинҟьабжь. Альбина Жьыԥҳа, Артур Қаланӡиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәахәаԥшырц шәылшоит «Ҳара ҳаруаа реиҳабы» аӡыргара аҟынтә анҵамҭа. Уахатәи ҳапрограммаҿы убасгьы ажәабжьқәа рышьҭахь шәахәаԥшырц шәылшоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәеи реиԥылара аҟынтә анҵамҭа. Аиааира амш аламҭалаз аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа иацырҵоит ақалақьқәа, араионқәа рҿы абираҟқәа рықәыргыларазы имҩаԥырго аусқәа. Убас иахьа Очамчыра араион Мыркәыла ақыҭахь уназго амҩа хадаҟны 20 метра иҳаракны Аԥсны абираҟ шьҭырхит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2009 шықәса раахыс Аԥсны араионқәеи ақалақьқәа рҿы еиԥш зеиԥшу абираҟқәа аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа ақәыргылара иаҿуп. Иуҳәар алшоит ари ихацыркыз акциа қәҿиарала имҩаԥысуеит ҳәа. Очамчыра араион Маркәыла ақыҭахь уназго амҩа ихадаҿы иахьа иқәыргылан абираҟ. Аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа ирҳәоит ари акциа ҵак ду шамоу атәы. Аиааира 23 шықәса ахыҵра аламҭалазы ари аҭыԥ аҿы абираҟ ашьҭыхра машәыршақәа иҟамлеит. Аԥсны ахақәиҭтәразы рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит хыԥхьаӡара рацәала Маркәыла арҵеицәа. Уажәы абираҟ ахьықәдыргылаз аҭыԥ аҿы аԥхьаҟа ргәы иҭоуп аибашьцәа ргәалашәара аҳаҭыр азы абаҳча аиҿкаара. Аимадара Аҟәафони Аԥсны аҳәынҭқарра акомитет аспорти аҿари ирызку ҳаицны абри апроект мҩаԥаҳгоит абар шьҭа бжьышықәса. Ҳгәыӷуеит ари апроект ҳаԥхьаҟа иацаҳҵоит, избан акәзар, ари даара акрызҵазкуа апроект ауп. Избанзар, ҳәынҭқарцыԥхьаӡа уахьнеилак ирацәоуп аҭыԥқәа ихгылоу дара рбираҟқәа. Ари абираҟ ус баша бираҟӡам, ари Аԥсны асимволика хада ауп. Насгьы аибашьра аамышьҭахь, аибашьраангьы абри абираҟ ауп агәыӷра нас иазҭоз аибашьцәа рзы. Убри азы ҳара иҟаҳҵо аус акрызҵазкуа усоуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Аилахәыра Аҟәафон ахаҭарнакцәа ргәы иҭоуп иаарласны аҳәынҭқарратә бираҟ Ԥсоу аҳәааҿгьы ақәыргылара. Абираҟ ашьҭыхра рхы аладырхәеит аибашьра аветеранцәа, Маркәыла ақыҭа ахадара, ашкол хәыҷқәа. Агимн арҳәарала Очамчыратәи ашкол-интернат иреиӷьу аҵаҩцәа 20 метра аҳаракырахь ишьҭырхит Аԥсны абираҟ. Ари агәырӷьаратә еиԥылараҿ иқәгылоз зегьы иазгәарҭон Аԥсны араионқәа рҿы еиԥш зеиԥшу абираҟқәа рықәыргылара ихҭыс дуны ишыҟалаз атәы. Амш дуӡӡа инамаданы ари ажәлар зегьы иангәырӷьо, аиааира ду Аԥсны аиқәырхара аныҟалаз амзаны абас абираҟқәа гылахоит. Иахьа, ишыжәдыруа еиԥш, абра Очамчыра араион еиҭах бираҟ шьҭыххеит. Иҟалоит октиабр амза 6 рзы Ԥсоу аҳәааҿы ишьҭыххоит еиҭа сынтәа аҩбатәи абираҟ. Гәыла-ԥсыла ишәыдысныҳәалоит, еснагь аиааира галааит Аԥсны жәлар. Очамчыра араион азы даара уаҩы игәаҿы иаанхо хҭысуп Аԥсны абираҟ шәыршәыруа, абра ҳашьцәа ахьеибашьуаз, ашьа ахькаҭәоз, аиааира амш ахьааргоз, абри аҭыԥ аҿы абри аҩыза абираҟ шәыршәыруа иахьа иахагылоу Аԥсны, Очамчыра араион. Иҭабуп идуӡӡаны абри еиҿызкааз, иҟазҵаз, иадгылаз. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит акәашарақәа. Уажәшьҭарнахыс Очамчыра араион амҩа хадақәа руак аҿы иахашәыршәырлоит ахақәиҭреи аиааиреи ирсимволу Аԥсны абираҟ. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. 1993 шықәса сентиабр 28 рзы Гәылрыԥшь араион ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭын. Ари амш аҳаҭыр азы иахьа иазгәарҭеит аныҳәа. Уи иалахәыз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Беслан Барцыци, аибашьра аветеранцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рбаҟа амҵан. Анаҩс еиҿкаан аконцерт. 23 шықәса раԥхьа Гәылрыԥшь араион аӷа иҟынтәи ахы иақәиҭтәын. Ари амш есышықәса араион аҿы иазгәарҭоит. Аныҳәатә концерт иалагаанӡа аибашьцәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭшьыҵәрақәа шьҭаҵан. Уи рхы аладырхәеит аибашьра аветеранцәа, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рҭаацәа, аҳәынҭқар ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, аԥыза-министр Беслан Барцыц, адепутатцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Анаҩс аныҳәа иацҵан акультура ахан ахыбраҿы. Гәылрыԥшь араион ахада Беслан Бараҭелиа иеизаз зегьы аиааира амш рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит шьала икәабаны Аԥсны иазаагоу ахақәиҭра еиҵагылоу аҿар аиқәырхара шыруалу. Ҳара ҳаԥсуареи ҳбызшәеи мыӡырц азоуп аԥсадгьыл ахьчаҩцәа уи рхы зақәырҵаз, иҳәеит Аслан Бараҭелиа. Абираҟгьы, аԥсуарагьы абџьар ԥынҵала акәын ишаагаз аибашьцәа абра итәоу рыбзоурала. Ҭынч аамҭаҟны абри зегьы еиқәҳархарц азыҳәан аҳәара ҟасҵоит шәа шәахь, ԥсышәала ҳцәажәалоуп, аԥсуароуп еиқәзырхо, ҳбираҟгьы, ҳҭоурыхгьы, ҳаԥсуарагьы. Иԥсуаны ииз ԥсуала дцәажәалароуп, иԥсуаны ииз ԥсышәала дхәыцлароуп. Аҳәынҭқар ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иқәгылараҿы иҳәеит, Аԥсны аиааира азаагаразы ишҭахаз иреиӷьыз аҵеицәа, ҳара иаҳуалԥшьоуп урҭ рыхьӡ акамыршәра, ҳаԥсадгьыл аизырҳара, уи азы аӡәк еиԥш ҳаидгылароуп ҳәа азгәеиҭеит Витали Габниа. Анаҩс аҳәынҭқар ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа. Сегодня жители Гулерипшского района отмечают один из самых важных праздников — День освобождения района от грузинских агрессоров. В этот день в первую очередь хочется сказать о тех, кто отважно сражался за свободу родного Гулрыпша и сложили свои головы на алтарь победы. Вечная память героям! В этот праздничный день всем жителям Гулрипшского района хочу пожелать мира и добра. Пусть в ваших сердцах никогда не угаснет надежда и вера в светлое будущее, в укрепление и процветание родного народа. Гәылрыԥшь араион ахақәиҭра амш аҳаҭыр азы еиҿкааз аконцерт рхаладырхәит аҭыԥантәи ахалаԥшьгаратә коллективқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амшныҳәа аламҭалаз аибашьра аветеранцәа изыԥсоу аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рырҭоит. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Енвер Арџьениеи Адам Рџьениеи Гәдоуҭа ақалақь аҟынтәи рынҵамҭа. Иага аамҭа царгьы афырхаҵа ҳамҭа даԥшаауеит. Абри азы иршаҳаҭгахеит иахьа Гәдоуҭа араион Ахадара ахыбраҿы имҩаԥгаз аизара. Аиааира ду амш аламҭалаз Гәымсҭатәи афронт ахԥатәи абаталион аибашьцәа гәыԥҩык иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа. Аҳамҭақәа занашьаз рхыԥхьаӡараҿ иҟан иара убас иҭахахьазгьы. Ашҭа рықәымзааит, ҳҩызцәа рызегь, ҳақәлацәа рыԥсаҭа бзиахааит, иаҳмырԥхашьааит. Аибашьра нас ус иаауп, аӡә даанхароуп, аӡә дҭахароуп, аӡә дхәыроуп, аӡә ишьапы хҵәароуп. Аха зегь раԥхьа иргыланы аиааира ҟалеит, убри ныҟәҳго, еиҿаҳкаауа, ҳаилибакаауа, дара рыԥсы зыхҭнырҵаз, рхы зыхҭнырҵаз аиҿкаашьа ҳақәшәароуп. Агәыцқьара зегь раԥхьа иргыланы Анцәа ишәиҭааит. Сентиабр 28 рзы Гәдоуҭа ақалақь аҟны иаатуеит аестрадатә ашәа фестиваль. Аԥснытәи артистцәа рыдагьы уи рхаладырхәуеит Аахыҵ, Уаԥстәыла, Инхыҵ Кавказ рҟынтә еицырдыруа ашәаҳәаҩцәа. Афестиваль аиҿкааҩцәа агәра ганы иҟоуп сынтәа уи иахәаԥшцәа рацәаны ишаиуа. Ҳазну амза 28 аҽны инаркны, 30 аҟынӡа Гәдоуҭа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысуеит актәи жәларбжьаратәи афестиваль идыру ашәақәа рзы. Ари афестиваль иалахәуп еицырдыруа ашәаҳәацәа Кавказ Нхыҵынтәи, Уаԥстәыла Аахыҵынтәи, ҳәарада, Аԥснынтәи. Афестиваль азкуп аиааира амш азгәаҭара, насгьы уи иазкуп ақалақь афырхаҵа Гәдоуҭа қалақьк аҳасабала иаԥҵахеижьҭеи, ишьақәгылеижьҭеи 90 шықәса ахыҵра. Ҳара ҳашәзыԥшуп, Гәдоуҭа, бзиала шәаабеит. Сынтәа зеижәынтәны Гәдоуҭа ақалақь аҟны имҩаԥысуеит иҭахаз аспортсменцәа аиқәԥаҩцәа ргәалашәара иазку атурнир. Сынтәа уи иалахәуп 200-ҩык инарзынаԥшуа аиқәԥаҩцәа қәыԥшцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп Даӷьсҭан, Адыгеиа, Ҟабарда, Краснодартәи атәылаҿацә рҟынтәи аспортсменцәа. Иахьатәи атурнир аҿы иалахәуп 200 иреиҳаны аҷкәынцәа рҽаладырхәит. Абри атурнир имҩаԥаҳго ҳҩызцәа аҷкәынцәа иҭахақәаз, аиқәԥара иалаз 20 инреиҳаны рҟынӡа аԥсҭазаара рхы ақәырҵеит. Сара исҭаху убриоуп, дунеихаан ҳаԥсҭазаараҿ ҳаԥсынра машәыр ҟамло, еибашьра ҟамло, абас еиԥш аспорт аҵыхәала имҩаԥаҳго адахьа ҳамкәа Анцәа ҳҟаиҵааит. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа убасгьы Очамчыра араион Кындыӷтәи абаталион аветеранцәа гәыԥҩык Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иаадырԥшыз агәымшәаразы иранашьан аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа, еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Кындыӷ шқыҭа хәыҷугьы имаҷӡам Аџьынџьтәылатә еибашьра дуи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьреи раан зхы иамеигӡакәа аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны аԥсадгьыл ахьчаразы игылаз афырхацәа рхыԥхьаӡара. Имаҷӡам ари ақыҭа иалҵыз Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз рхыԥхьаӡарагьы. Иахьа ақыҭа ахадареи, ауаажәлари, ашкол хәыҷқәеи, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахази, хабарда ибжьаӡази, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахази рбаҟа амҵан ишьҭарҵеит ашәҭқәа. Егьа аамҭа мҩасыргьы, аибашьра ахәрақәа ахаан иӷьаӡом. Амшгьы уи еилнакаауазшәа, ҿааихак ҟанамҵеит. Кындыӷ ииз иааӡаз Ардашьыл Маланиа иҷкәын заҵә Тариел 16 шықәса ракәын ихыҵуаз, ргәырҽанӡамкәа аибашьра иалагеит ҳәа ажәабжь анааҩ. Арԥыс дышқәыԥшызгьы, еиԥхьхәыцрак ҟамҵаӡакәа, аԥсадгьыл ахьчараз дгылоит. Аибашьра ахлымӡаах зегьы ихыган деиқәхеит, аха аибашьра ашьҭахь иқыҭа гәакьаҿы машәырла дҭахоит. Иахьа уи иаб инапаҿы идыркит иԥа заҵә иааирԥшыз афырхаҵараз, данҭаха ашьҭахь ианаршьаз агәымшәараз амедал. Зегьы иахьцоз цон. Аха иҟауҵагәышьар, еибашьра еибашьран. Ари зегьы Аԥсынра иаҳзеиԥшын. Ари аӡәы заҵәык дрышьҭӡомызт, аха нас иҟауҵари, убас ианаалак иахьцаз ыҟоуп, ицаз, еиқәхаз ыҟоуп. Иара деиқәхеит. Еибашьыз ҳАԥсынра аҿар абзиара Анцәа ирзыҟаҵа, уаҳа еибашьра ҟамло, аҿар инхаз, аиҳабы дыҟоума, аиҵбы дыҟоума, зегьы-зегь ари изеибашьыз ҳАԥсынра азыноуп, ҳАԥсынра уаҳа иамбаат абри нахыс. Иҭахаз ранацәа, раҳәшьцәа ирцәыуадаҩын арасҟа аамҭа ргәы иҭаз ахьаа аҵәахра. Ашкол хәыҷқәа инарыгӡеит аибашьра иазкыз ажәеинраалақәеи ашәақәеи. Умҩадари ахәылхыз аԥшьы, удгьыл хазынаҿ, ужәлар аԥшәымаз, иқәшәаз аԥсуа хаҵа рыбжьы. Зынӡа иранашьан 46 медал агәымшәараз, быжь-медалк ианҭаха ашьҭахь, Леон иорденқәа быжьба. Агәымшәараз амедал занаршьаз Руслан Киут аибашьра ианалагоз Урыстәылантәи арра далганы дааит. Еибашьрамызт уи гәҭакыс имаз, аха ианаҭахха, абџьар даҵагылеит. Аибашьра ахҭысқәа ртәы аҳәара ицәыуадаҩуп, хӡыргароуп ҳәа иԥхьаӡоит. Аҷкәынцәа иҭахаз ҳамышҭааит, егьыс иқәынхо Аԥсынра зегьы агәырӷьара аччара ҟалоуп, шьҭа анцәа иааиҵа. Аԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз, аиааира ҳзаазгаз зегьы рыхьӡ акамыршәра дарбанызаалак иаҳуалуп. Урҭ ргәымшәара иабзоураны ҳара иахьа иҳамоуп алшара, зхы иақәиҭу, ихьыԥшым Аԥсынраҿы анхара. Нала Қаҩԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира амш аламҭалаз аветеранцәа Гагратәи рхәышәтәырҭаҿы згәабзиара зырӷәӷәо аԥсадгьыл ахьчаҩцәа аныҳәа рыдырныҳәаларц ашкол хәыҷқәа рыцны имҩахыҵит Аҟәа араион анапхгара. Аибашьцәа рзы ҷыдала ирхиаз ачеиџьыка анаҩс, дара рзы ашәақәа наигӡеит Аԥсны жәлар рартист Кәасҭа Ченгелиа. Гагратәи ахәышәтәырҭаҿы уажәы шаҟаҩы аветеранцәа ргәабзиара шьақәдыргыло, асасцәа раара урҭ ршрыдыркылаз ртәы Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭаҿы. Арҭ аибашьра аветеранцәа рыбжьара раԥхьаӡа акәны ахәышәтәырҭаҿ згәабзиара шьақәзыргыло реиԥш иҟоуп есышықәса араҟа ахәышәтәра иахысуагьы. Аибашьра ианалага Џьота Барцыц еиԥхьхәыцра ҟамҵаӡакәа иԥсадгьыл ахьчараз абџьар даҵагылеит. Аибашьра адәаҿ иоуз ахәра ӷәӷәақәа аибашьра ашьҭахьтәи иԥсҭазаара анырра арҭеит, ицәыӡыз ишьапы иамоу ахьаа акыр даргәамҵуеит иахьагьы. Аиҳаб иҟны снеит, ара аӡәы заҵәык дыҟан, даанханы, нас анаправлениегьы ирысҭо зегьы иҟны снеи, уара улабыкны, иҳәеит, иҵегьы аҭахыз зегьы сцоит, ара иаҭахымкәа иҟаӡам, аха улабыкны убацәа, иҳәан. Зымцои, слабынка сыжәыз шәақь ааныскыло сцеит. Исеихьчаз, может быть, дысԥыхьашәар, саргьы сымхьышәашәа, уажәшьҭа сгәы шәны сыҟоуп, сҳәеит. Ирҳәоит, аамҭа зегьы ахәшәтәуеит ҳәа, аха уи ус шакәым агәра угоит, ахьаа зхәо аибашьцәа рыблақәа унырхыԥшылалак, аибашьра еилгеижьҭеи 23 шықәса шцахьоугьы хашҭра ақәым акгьы. Хашҭра рықәым зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз аӡәгьы. Аибашьцәа рҳәоит, агәра шыргоз, аиааира дара ишыртәхоз азы, избан акәзар, дара рганахь иҟан аиаша, урҭ ирыхьчон рыҩны, рыԥсадгьыл. Поддержка друзей была, которые приехали с Северного Кавказа, с Дагестана, все были. У нас был армянский батальон, но помимо ещё были другие ребята, добровольцы кое-кто. Одним словом, выжили, вот, до сих пор радуемся, что остались живы и что-то можем рассказать. Аҟәа араион ахадареи араионтә еизара адепутатцәеи ашкол хәыҷқәеи ахәышәтәырҭа раҭаара аветеранцәа гәахәара дула ирыдыркылеит. Аҟәа араион ахада Беслан Аҩӡба иажәақәа рыла, рныҟәара хықәкыс иамоу акоуп, аибашьцәа аныҳәа рыдныҳәалара, уи анаҩсгьы изызҳауа аҿар рҭоурых дырдырра, афырхацәа гәымшәақәеи дареи реибардырра. 23 шықәса ҵит аибашьра ду еилгеижьҭеи, абра ҩымш аанханы иҟоуп, аиааира мш ду ҳаԥылоит. Абиԥарак 23 шықәса рыла абиԥарак ҳаҵагылахьеит. Убарҭгьы ирдыруазароуп, дара ргероицәа рдыруазароуп, дара рфырхацәа рдыруазароуп. Убри аҟынтә абри ҵак ду амоуп ҳәа иԥхьаӡаны, ахәыҷқәагьы алархәны иахьа абра ҳарзааит. Ашкол хәыҷқәа ракәзар, уажәадагь арахь иаахьеит, ирҳәоит, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, афырхацәа дара рзыҳәан иҿырԥшыган ишыҟоу. Иахьа ҳара абрахь ҳааит, аибашьцәа аветеранцәа ирыдаҳныҳәаларц азын. Иҭабуп ираҳҳәарц аиааира иаҳзааргаз, дара еибашьон ҳара аҭынч ԥсҭазаара иҳауарц азын. Убри азын ҳара ҳуалуп абрахь ҳааир, иҭабуп ҳраҳҳәар абри аиааира ҳзаарызгаз. Ари ахәышәтәырҭаҿ згәабзиара шьақәзыргыло дреиуоуп агәымшәаразы амедал занашьоу Рудик Адиқәа. Иара иашьеиҳаб Иван марттәи ажәылараан хабарда дыбжьаӡит, уажәы ааигәоуп иара иԥсыжырҭа ахьыҟоу анышьақәыргылаз. Милаҭла иубыху Адиқәа аишьцәа иит, иааӡеит Аԥсны. Аибашьра ианалага, аӡәк еиԥш аӷа иҿагылеит Аԥсны ахьчараз. Усҟан Рудик Адиқәа ихыҵуан 27 шықәса. Аибашьра ашьҭахьгьы уи акыраамҭа Гал инаигӡон иуалԥшьа. Я был командир взвода. Вот. И оттуда и пошла, и поехала. Духом себе не давал подавать, короче, что я тоже когда-то меня убьют, но всё ж таки я шёл, среди ребят он был, среди, что мы кушали, что, короче, если я не помогал бы, короче, не одевал бы, не обувал бы, каждый свой взвод и был заинтересован, что они всегда с нами. Аибашьра аветеранцәеи асасцәеи рзы ирхиаз аишәа анаҩсгьы акраамҭа имеимбӡеит, ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, инагӡан аибашьра иалиааз ашәақәа. Иазгәаҭатәуп ари ареабилитациатә центр аҿы уажәы 25-ҩык ахәышәтәра ишахысуа, зынӡа араҟа 50-ҩык рыдкыларазы алшарақәа ыҟоуп. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира аныҳәа иазкны ауснагӡатәқәа жәпакы азырхиоуп. Сентиабр 29 ашьыжь асааҭ 9 рзы имҩаԥысуеит Аԥсҭазаара амҩа ҳәа хьӡыс измоу ахақәиҭра ашҭа аҟынтәи Бедиа ақыҭа аҟынӡа машьынала аныҟәара. Уаҟа иазгәаҭоуп аҳамҭақәа ранашьареи афильмқәа рыхәаԥшреи. Машьынала аныҟәара иацҵахоит сентиабр 30 рзы Бедиа ақыҭа аҟынтәи Ешыра ақыҭахь Владислав Арӡынба ибаҟахьы, уаҟа ашәҭқәа шьҭарҵоит. Сентиабр 30 рзы ауснагӡатәқәа хацыркхоит ашьыжь асааҭ 9 рзы Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала, анаҩс асааҭ 11 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара. Асааҭ 12 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы аԥхьа атәылахьчара аминистрра аршьаҟауаа рныҟәара. Асааҭ 1 азы аԥсра зқәым аполк аныҟәара иалагоит амҳаџьырра рыԥшаҳәеи ахақәиҭра ашҭеи рҟны. Ахәылбыҽха асааҭ 5 рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахоит аконцерттә программа. Асааҭ 19 рзы амҳаџьырра рыԥшаҳәаҿы аныҳәатә салиут. Убри инаҷыданы, сентиабр 30 аҽны Очамчыра араион Мықә ақыҭан иҟалоит есышықәса имҩаԥысуа аныҳәа Мықә ашҭа. Уи иалагоит ашьыжь асааҭ 11 рзы. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳазыӡырҩып Афина Жьыԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ацгәы иаҳауа рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иахҟьаны амш актәи азбжазы амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аха аҩбатәи азбжазы ақәа леиуеит адыд-мацәыс ацны. Аҳауа ԥхара ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр, бжьаратәла 10 метрак рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Ԥсҳәы уахынла 6 градус, ҽынла 10 градуск ыҟоуп. Лаҭа уахынла 7 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа уахынла 8 градус, ҽынла 13 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Очамчыра уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус, Гәылрыԥшь уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 11, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит. Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 16 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 11, ҽынла 17 градус, Афон Ҿыц уахынла 12, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 11, ҽынла 17 градус, амшын аӡы аҟәандара 24 градус рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, уахынла аеҵәақәа рацәаны жәбозар, ачақәа рацәаны иаауеит рҳәоит. Иара убас аеҵәақәа анырацәахо, амш бзиа иатәуп. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.